Nation FM. It's a Sunday and I'm here all alone without you, without you. And we're doing the live show right now. I cannot answer your text because I'm on air without you, without you. Yeah. Okay. Um, selamat malam ngagai kita ke bisi datai. Thank you very much laban kita setia menyokong kami tu Borneo Page enggau Rigel Pierce Paul George. Hello guys. Susah ka tama live belama. Ya, ya mesti kita susah. Nyadi malam tu malam ke hari minggu tu bisi bebeza mimit rancangan live lah laban tadi awal bisi deh ngaga baka segmen lagu-lagu macam biasa meh Nation FM tapi malam tu kita ngaga something different. Ka aku enggau Carlos ba konti ditu kami duai deka perform live kira baka ke busking ala-ala busking lah ke nya spontan Just maybe dalam sejam kini tauka setengah jam dah nya baru kita ngagai segmen ninga radio ok. So harap kita semua santai kami tu sigi baka iya ti bisi sumbang-sumbang tu spontan aja. Artis kilap anu lah. Ok kita kita rindang-rindang ja dia au kami tu spontan aja ditu. So just um don't worry enjoy the night enjoy the show santai-santai aja kita dulu ya. Alright bersama kami di Givens. Records. Mana nama lagu tu? Random. Start ke dulu. Ah, aku dulu. Mana dulu? Batak, batak, batak. Let's go. Oh, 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 ah. We go for this. Okay. A hundred days to make me older Since the last time that I saw your pretty face Thousand lies to make me colder And I don't think I can look at this the same But all the miles are separate Disappear now when I'm dreaming of your face I'm here without you baby You're still on my lonely mind I think about you baby And I dream about you all the time I'm here without you baby But you're still with me in my dreams And tonight is only you and me. And as the people leave their way to say hello. Hello. I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go. I'm here without you, baby. You're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby. You're still with me in my dreams. And tonight is only you and me. Anywhere I go, and anywhere I go, it gets hard, but it won't take away my love. And when the last one falls, and when it's all said and done, it gets hard, but it won't take away my love. Whoa, whoa, whoa. Aku sulu si meruan ingat ke nuan belama. Aku sulu chukup enda betah sekumbang lama tua enda betemu lelengau ke nuan sulu. Aku enggai tua bejauh baru. Tune, tune. Nganti tune ni. Lari tune. Lari tune ni kaban. Boleh ngagai. Okay guys, so I hope you all enjoy. So sigi baka ya ke malam tu nganti sampai pukul 10 lah lagi baru kita start program tu kena ngerancak ke suasana kita nguji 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 utai baru ya. Dah tiun? Lama. Jap. Okey, dah belama lagi lalu sambung ah nemu-nemu. Okey. Okey. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh, benci aku. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh, kejar kau. Nya. Sajak. Banyak banyak slow tu kan. Nya. Baba. Okey. Bukan, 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 bukan hanya. Kan, sih kan. Kita main lagu rasa sayang sekali tu lagi. Sarati. Sarati. Ha? Nama? Ai betul lah. Umi kuning ah. Ha? Mana? Mungkin. Lagi ya? Novel, novel, novel. Okay, ready? One, one, two, three. Tinggal stick chord aku. Namati udah nyadi pengrindu tanda temu kini. Bendarku nanya diri, nama manu berubah hati. Kan tahu jadi ketu ngon gai mada ke aku. Sanggup wan mai tuat putus nangira ke hati aku. Ampun ku sulu mati aku. Bisi ngembedis ke hati nuan tajam merinsa nuan ku sigi sayau. Ndak boleh aku gelengkang nuan sulu. Sadatiku. Yeah. Okay, nya aja. Udah jam ngam-ngam 9.45. Okay, dia tu kita sama dengan Nation FM. Thank you lah bagi kita sekali lagi ninga. Nanti kita dah mupuk dulu ngirup ngagak kupi nak mak. Nah, awak terima kasih meh. Itu nada nayep tu perindang mana? Okey, tapi nanya baru dah ikut je ke ninga. Okey lah je. Tina buat kini. Yeah, yeah, yeah. Kita benar ninga Nation FM. I tangga tuong o kito kutulan rong di tuon. Kurimanan ku oso ngulun anoku Donging gino Koko pusan Di tanganku Osorili Anawaw binabang tulan Kinotuku iso tusak bunga Ilminung kalat Tangga tuong lumangat Oku diga langat donoku Miampai dika osoroku Sinuanu oko pusan Ginawan kudika batosku Dika oko pusan Kosoroko ponang kudoho Lumangat oku dika Tangga tuong Okito kutulan dong bituon Kupurimanan ku oso ulunanoku Donging gino Koko pusan Yeah. Ku lelengau kenuan pedisku Nanggung rindu tekenangka Nuan oh suluku Atiku kenuan seputku Kenuan oh suluku Agina nuan ingat ke aku Ku semampai lelengau kenuan Dek meda. Mesai nya butang subscribe ba baruh nya. Bisi meda? Tekan. Anang enda nekan. Subscribe diatu ari aku Mister Bugau. Berurang! Penyalah aku Enda ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh ku bejalai Nyau labuh Ujan turun Ngemasaka aku Ribut muput Ba laun lemai Asai enda tan Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Aku bejalai ba laun lemai Beringat ku ngagai nuan ambai Laban ku nemu nang penyalah aku Enda ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh ku bejalai Nyau labuh Ujan turun Ngemasaka aku Ribut muput Ba laun lemai Asai enda tan Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Ujan turun Ngemasaka aku Ribut muput Ba laun lemai Asai enda tan Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Apa perasaan anda? Sangat sangat gaga. Gaga. Tentu gaga laban pengawa kita sebuat lebih kurang nemu ke album Evans enough ya. Jadi berapa lama kita ngaga nya sir? Proses iya deka lama kan. Proses Bertaun-taun nemu. Bertaun-taun. Jadi diatu kita ulih kira nuai hasil ya. Yang ba malam anugerah Music Dayak 2012. Minta bekunsi rahsia kejayaan Evans. Rahsia kejayaan? Believe in yourself, who you are, be honest, nya rahsia kejayaan. Okey, nya rahsia Evans ke menang ba kategori Lagu Dayak Terbaik AMD 2012. Sekali lagi tahniah ngagai bala raban Evans. Okey, terima kasih. Ya pia mega kami meri terima kasih ngagai media rasmi baka The Sarawak Tribune, Utusan Sarawak enggau mega Unimas. Kuching I love Kuching this is MBKS I am Aldrich nyadi nemu kita nama pengawa aku ditu Mugau tu. jelu tu. Tengok dah. This is jelu maya watch transform buka power high level. Optimus. Kita ada macam-macam juga. Jadi kita nemu siapa bugau. Non agi baje bakas maya sekolah subah. Malam di terang penuh enggau bintang ti bekelip. Ini bersama-sama dengan Evans. Silakan semua artis menyanyi bersama-sama dengan Evans. Silakan. Okey, penyampai lagi silakan menyanyi naik bersama-sama dengan Evans. Silakan. Bisi mayuh cherita Nika maya nuan madah Nika amat ti bula Ninting hari nuan nuduh Ninting hari nuan nyangka Anang mayuh ti dirunding Anang mayuh ti dirunsing Nuan majak nambah penusah Nuan majak nambah pemedis Ulih enda nuan percaya Ulih enda nuan ngarap Nibuh nuan majak ke irau ati nuan. Nibuh nuan majak nanya. Aku nemu nama dipikir nuan, nama ti ba ati nuan. Ku nemu ngelama tu ukai aku enda ibuh tang nuan enda nemu nama dipikir aku. Anang mayuh ti dirunding Anang mayuh ti dirunsing Nuan majak nambah penusah Nuan majak nambah pemedis Ulih enda nuan percaya Ulih enda nuan ngarap Nibuh nuan majak ke irau ati nuan Nibuh nuan majak nanya. Aku nemu nama dipikir nuan, nama ti ba ati nuan. Ku nemu ngelama tu ukai aku enda ibuh tang nuan enda nemu nama dipikir aku. Aku nemu Aku nemu Ngelama tu Ngelama tu Nuan enda nemu Iya Aku Aku nemu nama dipikir nuan, nama ti ba ati nuan. Ku nemu ngelama tu semina ku enda nunjuk bisi kebuah ku baka tu. Yeah. Nanya diri empu dulu. Oh, yeah. Whoa, why, Nation FM.